Kano kilo dito? 120. Dito, per kilo. 40. Dito. 60. Sayote. 30. Dito. 50. Dito. 80. Puso, 40. Pipino, 80. Upo, 20. Singkamas, 30. 100 dito. Doon, 100 din doon. Dito. Yan mga bossing. Murang-mura lang dyan. Ayan. Ito. Dito tayo. Sa palaya tayo ha. Palaya, 100 tayo no. Talong, 5 piso. Yan o, magsakan dyan o. Okay na. Napakamahal. Suha. Suhang ano to. Bagsak. Dami o. Kano po sa carrots na talop? Sandaon. Oh. 100. Pao, okay na to. Dalawa lang. Hindi mo dinagdagan. 30, isa pa. Dagan mo na yan. Ayaw. Okay na. Buhatin na natin. Opya. Dami oh. Excuse me. Thank you. Thank you, Nay. Sige. Oh, diyan ka na. Daling ko na dito.